بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь хьахдо-кх, и ша делла долу ниӀмат шега дерза дезаш хилар. Иза а бусалба стага хила безаш болу кхетам бу иза. АллахӀ Дала хьуна делла долу хӀума дуй, цунах куралла мегар дац, я цунах дозаллаш дан мегар дац, соьгара ду бохуш, ас сайн дайшкара суна дисина ду яра бохуш, я сан хьекъал чӀогӀа долуш суна кхаьчна ду яра бохуш. Иштта кхетам хила безаш бац бусалба стеган. АллахӀ Дала цу керста наха цара дина долу къамел Къуръан чохь хьахдина, сурат Фуссилат чохь: «ولئن أذقناه رحمة منا من بعد ضراء مسته ليقولن هذا لي», боху АллахӀ Дала. Оцу наха эр ду хьуна боху, керста наха, ша шен ниӀмат делла, ша шегара къинхетам бина, цуьнгара зер дӀа а айдина, цуьнгара къел елехь, лазар далехь, кхидерг далехь, дӀа а айдина, ша цунна и деллачул тӀаьхьа, и ризкъ деллачул тӀаьхьа, и могушалла еллачул тӀаьхьа, цо и олу хьуна: «هذا لي», яра соьгара ду олий, яра суна ду, АллахӀ Дала со чӀогӀа волу ден делла ду, со иштта, со дика вацахь, АллахӀан герга, АллахӀан со дукха везаш ца хиллехьара, суна яра лур дацара, яра сан хьекъал чӀогӀа долу ден, я сан Ӏилма чӀогӀа долу ден ду бохуша. АллахӀ Дала и цара дина долу къамел Къуръан чохь хьахдина-кх, иза лар тӀехь дац аьлла. Иза лар тӀехь дац, иза иштта хила дезаш дац. Къала, оцу чохь, Къаруно дина долу къамел Дала Къуръан чохь, Суратул Къасас чохь хьадалийна-кх: «قال إنما أوتيته على علم», аьлла. «على علم عندي». Бакъволу а, я соьгахь долуш долу я даьхни, я соьгахь долуш долу я Ӏилма а, даьхни, айса сайгара хилла ду суна аьлла. Сайгара хилла ду суна яра. Ас дина ду яра аьлла, къамел дина-кх цо. И цундела АллахӀ Дала уьш къамелаш хьехадина, керстанийн къамелаш ду аьлла. Керстанийн къамелаш ду, бусалба стага до тайпа къамел дац яра аьлла, АллахӀ Дала Къуръан чохь хьахдина иза. ТӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, бух болуша, Бухари, Муслим чохь деана деха дийцар ду-кх вайна ма хаарий, АллахӀ Дала шен кхо лай зийра аьлла. Кхо лай зийра малайк дагӀийтар царний. И кхо лай муха хилла? Цхьаъ дегӀа тӀе мас болуш ца хилла, цхьаъ бӀаьрселла доцуш хилла, цхьаъ цӀока тӀехь лазар долуш хилла, белокожа хиллехь, ну, цӀокан лазар гирза делехь, иштта лазар долуш хилла. ТӀаккха оцу кхаа сагана сийлахь волчу АллахӀ Дала, и кхо саг зе лиъна-кх АллахӀан. Зе зийна, цара хӀун до хьажа, шайн дуьне делча цара хӀун до хьажа, шайн ниӀмат делча цара хӀун до хьажа, АллахӀ Дала зийна-кх уьш. Ткъа дуьххьара волу, и цӀока ирча йолуш волу, гирза долуш волу сагана тӀе а вахана, оцу малайко адамийн кепехь, адамийн куцехь тӀе а дахана малайко, цуьнга къамел дина-кх. ХӀун оьшура хьуна аьлла. ХӀун оьшура хьуна? АллахӀана, масала, АллахӀана, АллахӀа хьуна делча уггар чӀогӀа хьайна дезарг хӀун дара аьлча, цо шена хаза адаман санна чӀор дезара шена, я гирза дӀадалийта лаьара шена аьлла-кх цо. ТӀаккха оцу наха шена тӀе пӀелг хьежош долу я лазар дӀадалийта лаьара шена аьлла. ТӀаккха оцу малайко тӀе куьг хьаькхина дӀаделира боху цунна и лазар. ДӀа а даьлла, цо: «Иза-м хӀумма а дац хьуна, хьуна дезаш долу даьхни муьлха ду?» аьлла хеттира цо цуьнга. «ХӀун даьхни дезара хьуна?» аьлла. Цо шена эмкалш дезара элира. ТӀаккха оцу малайко цунна эмкал далира. Дарк дезаш эмкал далира цо цунна. ТӀаккха цо элира: «АллахӀ Дала беркат дойла хьуна кху эмкал тӀехь», аьлла. Цул тӀаьхьа иштта вукхунна коьрта тӀе мас ца болуш волу, дегӀа тӀе мас ца болуш волу сагана тӀе а вахана, иштта къамел дира оцу малайко. Къамел дина, цо иштта элира: «Шена хаза мас безара шена, нахана санна меш йолийта лаьара шена», аьлла. Ткъа цо цунна иштта куьг хьаькхна, АллахӀ Дала мас хьалаялийтира цунна. Хаза куц хилира цунна, хьуна даьхни, хӀун даьхни деза аьлча, бежнаш дезара шена аьлла, цунна етта балира оцу малайко, бахка безаш етта балира цо. ТӀаккха иштта бӀаьрзе волчунна тӀе вахара. БӀаьрзе волчунна тӀе вахча, малайко хеттира цуьнга, шена бӀаьрселло дезара кху дуьнен тӀехь долуш долу хӀума, АллахӀ Дала яра шен гондахь долуш долу ниӀмат га бӀаьрселло дезара шена аьлла. И бӀаьрселло цунна цу тӀе куьг хьаькхна, бӀаьрселло хьадалира цо. ТӀаккха даьхни, хӀун даьхни дезара хьуна аьлча, уьстагӀ дезара шена элира бӀаьрзе волчо. БӀаьрзе хиллачо. Цо цунна иштта бахка безаш уьстагӀ белира цо. ТӀаккха иштта цул тӀаьхьа АллахӀ Дала зийна-кх уьш. И хӀинца и царна делла долу даьхни дарий, эмкалший, бежнаший, уьстагӀий, уьш дебитина-кх АллахӀ Дала. Дебитина, и эрна аре дӀаюьзина, эмкалш долчун эмкалш хилла, бежнаш долчун бежнаш хилла, уьстагӀ долчун уьстагӀий хилла. Уьш дебба-кх и даьхни церан. Цул тӀаьхьа оцу малайко хӀун дина? Оцу малайко и хьалха церан хилла долу куц дарий, Масалан, гирз долчунна тӀе, гирз хиллачунна тӀе, гирз долуш кепехь тӀе вахана-кх иза. Хьалха иза ма-хиллара. Цул тӀаьхьа и малайка, и мас ца йолчунна тӀе, иштта мас ца йолуш кепехь тӀе вахана-кх иза. БӀаьрзе хиллачунна тӀе, иштта бӀаьрзе а волуш тӀе вахана иза. ТӀе вахана ша цхьа миска саг волуш санна, сакъа доьхуш саг волуш санна тӀе вахана, иштта новкъахь виснера ша, ваха а ва аьтту боцуша, ахь со шена орца ца даккхахьа, АллахӀ дӀаваьллачул тӀаьхьа шена орца даккха цхьа а саг вац хьуна, шена некъа тоъала, шена, хьайна Дала деллачохь жимма шена сакъа лахьара ахь аьлла-кх цо, оцу шен кхаанге. ТӀаккха хьуна и дагадоуьйтуш иза олуш а хилла цо. Делан дуьхьа АллахӀ Дала бакъволу ма хаза чӀор делла хьуна, ма хаза куц делла хьуна олуша, олуш хилла-кх цо цига доьхучу хенахь. Иштта вукхуьнга аьлла цо, ма хаза коьртахь мас елла хьуна АллахӀ Дала, аьлла, иштта хьаха а деш церан ниӀматаш, аьлча цара хӀун аьлла? Жоп делла-кх, оцу гирз долуш хиллачой, мас ца болуш хиллачой, бакъволу гӀуллакхаш тхан дукха ду аьлла цара. ГӀуллакхаш дукха ду хьуна тхан аьлла. ТӀаккха, яра, масалан, хьуна цхьа а дан аьтту бац, хьуна гӀуллакхаш даьржина ду хьуна тхан аьлла-кх цара. ТӀаккха оцу малайко элира боху цаьрга: «Делахь ма хьо цхьа вевзаш санна хета шена», аьлла. «ألم تكن أبرص يقذرك الناس», аьлла. Дукха хан йоцуш гирз даьлла, наха цхьанна дас йисте а ца вуьтуш, леллачарах вац хьо аьлла. Цхьа дагавогӀуш санна ма хета, цхьа пекъар волуша, наха йисте а ца вуьтуш, гирз даьлла лелаш хиллачарах вац хьо. АллахӀ Дала цул тӀаьхьа и ниӀмат дан хийца а хийцина, и ниӀмат ца делира хьуна, и даьхни ца делира хьуна аьлла. И шига аьллачул тӀаьхьа, и дагадайтинчул тӀаьхьа, цо элира боху: «إنما ورثت هذا المال كابرا عن كابر», аьлла. Бакъволу сайн дайшкара, ахь дуьйцуш дерг шена дага ца догӀу, бакъволу сайн дайшкара дисина ду суна и даьхни, элира боху, ахь дуьйцуш дерг шена ца девза хьуна аьлла. ТӀаккха оцу малайко доӀа дира боху оцу сагана, цо шига и харцдерг дийцича: «إن كنت كاذبا فصيرك الله إلى ما كنت فيه», аьлла. Ахь шена хьо хӀинца харц дуьйцуш ву, АллахӀ Дала хьайн хьал хилла долу кеп а, куц а юхадерзадойла хьан аьлла, доӀа дира боху цу малайко цунна. Иштта вукху, хӀо цунах мас болуш ца хиллачунна тӀе иштта а вахана, иштта къамел дира боху, цо иштта жоп делира боху цунна. ТӀаккха цунна иштта доӀа дира боху оцу малайко. ТӀаккха кхоалгӀа бӀаьрзе волчунна тӀе веача оцу малайко, иштта бӀаьрзе вара ша, новкъахь виса а виснера ша. Шен хьо воцург цхьа а аьтто бац хьуна, шен цхьанна ахь шена гӀо ца дахь аьлла. ТӀаккха ша доьху хьоьга, малайко иштта элира боху, ша доьху хьоьга, хьан бӀаьрсело юхадерзийна волу АллахӀ царна доьху ша хьоьга аьлла. ГӀо де шена аьлла. ТӀаккха цо элира боху, оцу бӀаьрзе хиллачо элира боху: «فقد كنت أعمى فرد الله إلي بصري», аьлла. Бакъволу ша бӀаьрзе вара, АллахӀ Дала и ниӀмат юхаделла шена. Ша хьайна лууш долу, я даьхни АллахӀ Дала шена делла ду, хьайна лууш долу даьхни, шегахь долуш долу, хьайна гуш долу яра уьстагӀий дуй, хьайна лууш долу даьхни хьаэца дӀаваха йиш йолуш ву хьуна, ша хьоьга цхьа хӀума сацаде эр дац хьуна. Хьайна луъург де, хьайна луъург де, яра даьхни АллахӀан даьхни ду аьлла. Элира боху цу бӀаьрзе хиллачо. ТӀаккха малайко цуьнга жоп делира боху: «أمسك مالك», аьлла. Хьайн даьхни хьайна дита. АллахӀ Дала зуьйш дара шу аьлла. АллахӀ Дала зуьйш дара шу, АллахӀ хьуна реза хилла хьуна, хьан шина доттагӀчунна, хьан шина накъостена оьгӀазгохьана хьуна АллахӀ аьлла, жоп делира малайко. Иза, я дийцар, сен дийцина ду Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. И АллахӀ Дала делла долу ниӀматаш дуй, царна шукр дар. АллахӀ Дала луш верг АллахӀ хилар, дӀаоьцуш верг АллахӀ хилар. АллахӀ Дала беркат, оццул беркат делла, оццул могушалла елла, оццул мел долу, оцо мел бо гӀайгӀа дӀабехна АллахӀ Дала цу шинна. Амма цу шиммо керстанал дар бахьана долуш АллахӀ Дала дӀа а эцна иза. Керстанал бохург ду, и куфр ду-кх цу шиммо дина дерг, и Дала делла долу ниӀматанна, Дала делла долу ниӀматаца керстанал дар ду-кх иза. И АллахӀ Дала хьайна делла долу ниӀматаца керстанал дан йиш яц вай. Хьуна АллахӀан шукре хила везаш ву хьо. АллахӀера дуй хаа дезаш ду хьуна, АллахӀ Дала дӀа а оьцу, АллахӀ Дала хьа а ло, иза хьуна хаа дезаш ду, хьо бусулба валахь. Иштта берах доьзна иза ду. Дала Къуръан чохь: «فلما آتاهما صالحا جعلا له شركاء فيما آتاهما», боху. АллахӀ Дала ша доьзалхо веллачу хенахь, сагана, зудчунна, доьзалхо веллачу хенахь, цо шиммо шайшинца, шеца накъост вира боху АллахӀ Дала. Накъост вира бохург ду, шукр дар тӀехь, хастам бар тӀехь, иза шега а ца дерзош, кхечуьнга дерзира цара боху. ТӀаккха иза Ибн Хьазмо боху, Ӏеламнахана юкъахь хилла барт бу, и АллахӀан бен дерзо йиш йолуш дац и шукр, беран шукр. Масалан, АллахӀан, масалан, и беран цӀе юй, цу тӀехь а, масалан, АллахӀан шукр деш хила дезаш ду вай. Масалан, Ӏабдуллахь олу цӀе туьллу-кх вай, Делан лай аьлла бохург ду-кх иза. Иза кхечун, масалан, Ӏабдун-Наби аьлла цӀе тилла йиш яц цунна. Масалан, элчан лай аьлла, я шайтӀан лай аьлла, я кхечун лай, я, масалан, малхан лай, иштта цӀераш хилла Ӏарбошна юкъахь яьржина. И цу хьокъехь деана ду яра. Цундела вайна юкъахь цӀераш елахь, масалан, АллахӀана а йоцуш кхечун, кхечунна дӀаерзош, шукр дӀадерзош цӀераш елахь а, уьш, и цӀераш дирка йиш йолуш дац. Ткъа цунах бер хьайна деллехь, АллахӀ Дала хьайна бер деллехь, и лоьрий дерзадан йиш яц и шукр. Я, масалан, цунна корматаллан, я больницан, я кхечун, масалан. Хьо АллахӀана дерзо дийш ву и шукр. АллахӀана дерзо дийш ву хьо, АллахӀи ниӀмат дуй хаа дийш ду хьуна иза, иза бераца доьзна делахь, иза даьхница доьзна делахь, иза могушаллица доьзна делахь а, вай АллахӀ Дала делла долу ниӀматашна шукре хила дийш ду-кх вай. والحمد لله رب العالمين.